Nicole Kidman, 1967'de Hawaii'de doğdu. Annesi Janelle, babası Anthony Kidman'dır. Nicole Kidman, Avustralya gerilim filmi Dead Calm'daki performansıyla büyük övgü topladı. O zamanlar genç bir yıldız olan Tom Cruise'un dikkatini çekti. Filmi gördüğünde onu bir sonraki filmi Days of Thunder'da oynatmak istediğini biliyordu. Bu Kidman'ın ilk Hollywood filmi olacaktı. Days of Thunder'ın setlerinde çalışırken Nicole ve Cruise birbirlerine aşık oldular ve çıkmaya başladılar. İkili, 1990'da evlendi. Kidman ile Cruise tanıştıklarında Cruise evliydi. O zamanki karısı başka bir oyuncu olan Mimi Rogers'tı. Biyolojik olarak çocuk sahibi olamayınca ikili, çocukları evlat edinmeye karar verdiler. Isabella Cruise adında bir kızları ve Connor Cruise adında bir oğulları var. Ancak bu çift daha sonra 2001 yılında boşandı. Nicole, 2006 yılında Keith Urban ile evlendi. Bu ikilinin 2 çocuğu var. Kidman'ın annesi meme kanserini atlatmıştır. Nicole, bu dönemde annesine hem manevi hem de maddi açıdan çok yardımcı oldu. Nicole Kidman, lepidopterofobi adı verilen bir korkudan müzdariptir. Bu korkuya sahip olanlar, kelebeklerden ve güvelerden korkarlar. Ünlü aktris Naomi Watts'la sıkı arkadaşlıkları var. Hatta gençliklerinden beri arkadaşlar. Beraber Kuzey Sydney Kız Lisesi'ne gittiler. Babası biyokimyacıydı. Kanserin biyolojik ve psikolojik yönleri üzerine araştırmalar yaptı. 150'den fazla dergi makalesi ve 9 kitap yazdı. Nicole babası için, bana yardım etmesi için çağırsam, gece yarısı uçağa binecek bir adam tarafından büyütüldüm dedi. Kidman, doğuştan kızıl saçlıdır. Yıldız sarı tona dönmeden önce, yıllarca doğal saç rengini kullandı. Kidman bir röportajında, çok utangacım, gerçekten utangacım, hatta çocukken kekemeliğim vardı. Bunu yavaş yavaş atlattım ama yine de bazen o utangaçlığa geri dönüyorum. Bu yüzden tek başıma kalabalık bir restorana ya da bir partiye gitmekten hoşlanmıyorum dedi. Kurt Donald Cobain, 9 yaşındayken anne ve babası boşanana kadar genel olarak mutlu bir çocukluk geçirdi. Ebeveynlerine çok yakındı ve şarkı söylemekten, resim yapmaktan, piyano çalmaktan ve bisiklete binmekten hoşlanıyordu. Cobain ayrıca spora, özellikle de beyzbol ve güreşe ilgi duyuyordu. İlk şarkısını 4 yaşında yazan, zeki ve yaratıcı bir çocuktu. Ancak ebeveynlerinin boşanması, onun üzerinde yıkıcı bir etki yarattı. Asi oldu, öfkelendi, içine kapandı ve depresyona girdi. Ayrıca o dönemde hayatı boyunca peşini bırakmayan şiddetli ağrılara neden olan bir mide rahatsızlığı da oluşmuştu. Artık bağımlı depresyon ve kronik ağrılarla mücadele eden sorunlu ve acı çeken bir bireydi. Amcası Chuck, ona 14. doğum günü hediyesi olarak kullanılmış bir gitar verdi. Kurt plakları dinleyerek ve TV programlarını izleyerek kendi kendine gitar çalmayı öğrendi. Çok genç yaşta madde bağımlısıydı. Liseyi bıraktı ve bıraktığı lisede temizlikçi olarak çalışmaya başladı. Kurt Cobain'in kronik mide ağrıları onu eroin kullanmaya itmişti. Eroin, fiziksel işkencesinden geçici olarak kurtulmasını sağlarken, uzun vadede ciddi sonuçlara ve büyük bir yıkıma neden oldu. 19 yaşındayken duvarlara grafiti yapmaktan tutuklandı ve bir geceyi hapiste geçirdi. Ayrıca 1986 yılında sarhoşken terk edilmiş bir deponun çatısına izinsiz girmekten tutuklandı. Kurt, Nirvana basçısı ve gençlik arkadaşı Krist Novoselic ile bir süre barlarda çaldı. İlk Nirvana albümünün maliyeti yaklaşık $600'dı. Nirvana'nın ilk resmi şarkısı Shocking Blue'nun Love Buzz şarkısının cover'ıydı. Nirvana'nın ikinci albümü Nevermind başlangıçta 250.000 kopya satış tahminiyle orta derecede başarılı olması beklenirken, albümün başarısı herkesin beklentilerini aştı ve dünya çapında 30 milyondan fazla kopya sattı. Nirvana artık rock tarihinin en etkili gruplarından biriydi. Kurt Cobain, 14 yaşındaki bir kıza tecavüzle ilgili bir makale okuduktan sonra Polly şarkısını yazmaya karar verdi. Masumca ses çıkaran bir kuş metaforu olarak Polly adını seçti. Bob Dylan şarkıyı duyduğunda Cobain için şu yorumu yaptı: "Bu çocuğun bir kalbi var." Nirvana'nın şarkılarının çoğunu Kurt Cobain yazdı. Grubun ana söz yazarı ve vokalistiydi. Kişisel deneyimleri, duyguları, görüşleri, fantezileri ve hayal kırıklıkları hakkında şarkılar yazdı. Fikirlerini ifade etmek için metaforlar, imgeler, ironi, alaycılık, mizah ve belirsizlik kullandı. Cobain, Nirvana'nın son albümüne "Kendimden nefret ediyorum ve ölmek istiyorum" adını vermek istiyordu. Aslında 3. albümüne bu adı vermişti, ancak basçı Chris Novoselic bunun kötü bir fikir olduğunu söyleyerek albüme In Utero adını verilmesi için Cobain'i ikna etti. Smells Like Teen Spirit klibindeki dans eden hademe, aslında lisede temizlikçi olarak çalıştığı o günlerine bir göndermedir. Kurt Cobain, Guns N' Roses'ın solisti Axl Rose'a olan hisleri hiç olumlu değildi ve Cobain'in intiharına kadar Axl'la hiç yıldızları barışmamıştı. Bir Kız Hakkında kitabında eski kız arkadaşının iddialarına göre Kurt, ergenlik yıllarında yaklaşık 50 kiloydu
ve bir türlü kilo alamıyordu. Lisede boyuyla dalga geçildi ve vücudunu kapatmak için kat kat giyinmeye başladı. İddiaya göre yıllar geçmesine rağmen sıcak havalarda bile genellikle kat kat giysi giymesi bu yüzdendi. Courtney Love, alternatif rock grubu Hole'un solisti ve gitaristiydi. 1990 yılında Portland'da bir gece kulübünde tanıştılar. Ancak 1991 yılına kadar çıkmaya başlamadılar. 1992 yılında Courtney Love ile evlendiler ve aynı yıl bir kızları oldu. Cobain bir röportajında iki amcasının da intihar ettiğini söyledi. Bipolar bozukluğun Cobain'in intiharına yol açmış olabileceğinden şüpheleniliyor. O zamanki eşi Courtney Love'a göre Cobain 3 kez intihara teşebbüs etti. Kurt Cobain, 5 Nisan 1994'te intihar ederek öldü. Seattle'daki evinde başından vurulmuş bir halde ölü bulundu. Cobain arkasında hayranlarına, arkadaşlarına, ailesine ve karısına hitaben bir intihar notu bıraktı. Neil Young'un My My Hey Hey şarkısındaki yanmak, sönüp kaybolmaktan iyidir sözü Cobain'in intihar notunun son satırıdır. Karısı intiharla ilgili sorgulandığında, Kurt, şiddet yanlısı değil, karısını döven biri değil, biz dünyadaki en uyumlu insanlarız, dedi. Evlerinin garajında yüksek sesle müzik çaldığı gerekçesiyle çevre sakinleri polis çağırdı ve Kurt polislerin yanında sinirlenip Courtney'i darp etti. Eve gelen polisler tarafından kabahatli aile içi saldırı suçundan tutuklandı ve $950 kefaletle serbest bırakıldı. Cobain, çeşitli türler ve nesiller boyunca sayısız müzisyene ilham kaynağı oldu. Rock'n'Roll Onur listesine girdi ve çeşitli yayınlar ve anketler onu tüm zamanların en iyi şarkıcıları, gitaristleri, şarkı yazarları ve sanatçıları arasında sıraladı. Kurt'un bu performans sırasında çaldığı akustik gitar, açık artırmada şu ana kadar satılmış en pahalı gitardır. Cobain'in MTV Unplugged performansı sırasında giydiği yeşil hırkada $334.000 satılarak dünyanın en pahalı hırkası oldu. Çocukluğunu annesi Elizabeth Jackson ile birlikte Tennessee'de geçirmek zorunda kaldı. Ailesinden uzakta yaşayan ve alkol bağımlılığı yüzünden hayatını kaybeden babası ile sadece birkaç kez görüşebilme şansı bulabilmişti. Riverside Lisesi'nde öğrenim gördü. Öğrencilik yıllarında orkestrada yer aldı ve liseden mezun olduktan sonra Atlanta'da bulunan Morehouse College'e girdi. 1968'de siyahi lider Martin Luther King'in suikasta uğramasının ardından okuldaki eşitlik isteyen protestoculara katıldı. Bir grup mütevelli heyetini okul içinde rehin tutan, üniversite öğrencilerinden bir tanesiydi. Kolej onu bu yasa dışı girişimi yüzünden hapis cezasıyla suçladı ve 2 yıl okuldan uzaklaştırma cezası verdi. Katıldığı siyah güç hareketinin aşırı uçlara kayması ve silahlanmaya başlaması üzerine bu gruptan ayrıldı. Okula tekrar döndü ve tiyatro grubunda çalışmaya devam etti. Tiyatro bölümünden mezun olan oyuncu, uzun yıllar tiyatro sahnelerinde oyunlar oynadı. 80'li yılların sonuna kadar birçok filmde rol alan Jackson'ın kariyeri, alkol ve uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle sekteye uğradı. Bağımlılıkları ile başa çıkamadığı gerekçesiyle ailesi tarafından New York'ta bulunan bir rehabilitasyon merkezine yatırıldı. Tedavisinin ardından beyaz perdeye geri döndü. Jackson, ününe 40'lı yaşlarından sonra kavuştu. Amerikan film endüstrisindeki siyahi oyunculara rol vermeme ya da ayak işleri yaptırma gibi ön yargıları yıkan ilk siyahi oyunculardandır. Bill Murray, büyük bir başarıya imza atmadan önce bir bakkalda çalışıyordu. Murray, bir röportajında bir müşteriyle yaşadığı yanlış anlaşılmanın ardından Chicago'daki bir bakkaldan kovulduğunu, ancak mağazanın onu sonradan kestane kavurmacısı olarak tekrardan işe aldığını ve böylece işine çok ara vermeden devam ettiğini anlattı. Murray, adeta itiraf niteliğindeki şu kelimelerle sözlerini tamamladı. Kimse kavrulmuş kestane istemiyordu ve ben halen kestanenin nasıl kavrulacağını bilmiyorum. Bill Murray, 1970 yılında 20. doğum gününde uçağa esrar sokmaya çalıştığı için tutuklandı. Uyuşturucu, Murray'in bagajından çıktı. Yanında oturduğu kişiye uçakta bomba olduğu konusunda şaka yapmıştı. Ve yanında oturan kişi, bu şakayı ciddiye alınca görevliler tarafından bagajlar kontrol edilmişti. O durumda bile şaka yaparak komediye olan bağlılığını bir nevi ispatlamıştı. Mahkum edildi ve denetimli serbestlik cezasına çarptırıldı. Notebook mezunu McAdams, bir zamanlar McDonald's'ta çalışıyordu ve bir röportajında öz eleştiri yaparak "Ben iyi bir çalışan değildim." dedi. Dizilerin sevilen yüzü ve özellikle Gossip Girl'den şöhrete kavuşan Leyden Mister, annesi uyuşturucu kaçakçılığından hapis yatarken hapishanede doğdu. ...1992'de The Oprah Winfrey Show için çekilen bir ziyaret sırasında, ergenlik çağında babasının Nashville'deki berber dükkanının yakınındaki bir bakkalda çalıştığını ve bundan tutkuyla nefret ettiğini söyledi.
En azından müşterilerle konuşmasına izin verilmediğinden dedi ve şunu ekledi. Bunu benim için hayal edebiliyor musun? Ancak Winfrey özenle ve hatasız bir şekilde işe geldi. Beni mağazadan çıkaran tek şey radyo yayıncılığı alanında kendime bir iş bulmamdı dedi. The Rolling Stones grubunun efsane vokalisti ve ikonik rock yıldızı Jagger, bir psikiyatri hastanesinde bekçiye benzer şekilde kapıcı olarak çalışıyordu. Orada geçirdiği süre olaysız değildi. Ancak ilgi çekici ayrıntılar için biyografisini okumanız gerekecek.